Scríoch Naidheachd. Tá sibh dul scríoch me dhéanamh rutain a bhí deanú ag an ddíreach theachcain. Scríb an sa deirtear canan agus Jean Jollivan. Tá seo a grá rutain a bhís mi deanú ag an ddíreach theachcain. Rutain a bhís mi deanú ag an ddíreach theachcain. Cúrseachtain. A dansa, a clúichbal cúise, gymnastics, a clúichbal basket, a clúich ceol, a scríoch, maths, a paintach, a léoch, géimeann an computer, a dréasach suas, a clúich géimeann, a clúich amuigh, a clúich le déiteachán. Naidheachd, scríb an stádaí ag a tain.